mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina jemaat Tuhan. Bengket kita ku persikapen i bas kebaktinta. Rende kita, arah kita Ende-enden nomor 3, ayat si pemena saja. Puji Dibata e Raja Belin si Mulia. Kita kerina erjimpuh ertoto ku Ia. Pulunglah min, rende ersura megi, kerina me kam manusia. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari sibuka kertas momonta. Jadi jenda, penekanen saja man ibahan kami. I bas angka Romawi 6, si pemena PA Moria gabungen ibahan i bas wari Minggu tanggal 15 Mei 2022, jam 16 WIB, melalui Zoom tuan rumah Moria sektor 7. Poin si peempatken, ngawanken. Ibahan i bas kebaktin Minggu tanggal 22 Mei 2022, man kerina peserta si enggo erlajar ngawan banci nyerahken fotokopi surat peridiken ras pas foto 3x4 masing-masing dua lembar ku sekretaris. Si peteluken, persikapen ngawanken ras ialoken. Ibahan i bas wari Sabtu tanggal 21 Mei 2022 jam 17 WIB i GSG Holis. Poin si nomor 8, kebaktin Padang, tim doa, Saitun, Runggun Bandung Barat, ras Saitun Perpulungen Purwakarta, ibahan i bas wari Senin tanggal 16 Mei 2022 jam 9 WIB i Wahana Cikao Park, Purwakarta. Selanjutna, poin 11, pindah lawes keluarga Adi Ginting sektor 2 ku GBKP Runggun Tangerang Kota, Klasis Jakarta, Banten. Poin si 12, Momo Mamre, nuan bibit pohon damar tepi tol sejajar ras gerejanta guna penghijauan, enda lit 32 batang enggo dat ijin Jasa Marga nari, bage pe pembagin pin Mamre ilaksanaken kenca dung kebaktin Minggu enda tanggal 15 Mei 2022. Janah si terakhir, kerna persembahan pengataken bujur, enda poin si pepituken, besaranna lenga iban jenda, guna pendeta diakonia Runggun ras Gelora Kasih, enda besaranna masing-masing 500.000 rupiah. Bagenda momo, bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, manusia itepa Dibata guna muji ras mpebediaken gelarNa arah perukuren, pengerana ras perbahanenta. Arah Minggu Kantate enda, ibabai kita lebe nggejapken ras ngidah keleng ate Dibata si jadi ulu keriahenta guna nehken puji-pujin. Sabap kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras mpermuliaken gelarNa. Mari dage kita ngadap ku Ia alu pusuh si ersikap guna ngidah kiniulin Dibata, ras alu pusuh si dem alu pujin ras pengataken bujur. Perpulungen iundang kami tedis. Mari sipuji Tuhan arah ngendeken Kitab Ende-enden nomor 3 bait si peduaken. Puji Dibata e si ngerajai kerina. E maka kerajan jelma mehuli jadina. Rajanta e numpahi gemgemna, em peraten bagi dina. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kerina kiniulin nggeluh. I bas gelar Jesus Kristus si metunggung ngaloken puji-pujin, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari kita muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Ersurak aku dem keriahen, janah kungendeken ende-enden pujin man bandu, gelah kurende ersurak, sebab enggo aku ipulihindu. I bas Masmur 71 ayat 23. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 399 ayat 1 ras 2. Mari sukep puji Tuhan, endesken ende-enden riah. O Surga, doni ersurak kerina. Mari rende puji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina Mesuraklah kita kerina. Ersadalah ukur ka e, pujiken gelar Dibata. Ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dapat kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Perpulungen banci kam kundul. Ndiko seh kal muliana Dibata. IaturkenNa doni enda seh maka sikap kal jadi ingan nggeluh man kerina tinepaNa. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina ngerida meranda, rasa lalap muji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah terang si ersinalsal, arah embun ras angin si rembus. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina ngerida meranda, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah lau maler si meciho, seh maka kerina tinepa lanai muas. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina ngerida meranda, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah deleng-deleng si meganjang, juma ras sabah, si nuan si meratah, bage pe page si enggo megersing. Bage pe kerina rubia si meliar ras asuhen-asuhen kerinana itepandu alu mehuli. Haleluya, haleluya, haleluya. O Kam tinepa Dibata, si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merata, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Binata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Tuhan enggo ncidahken kemulianNa arah kerina tinepaNa. O Tuhan, rusangku namburi mataku guna ngidah kemulianNdu i bas ulina tinepaNdu. E maka la aku ngasup muji Kam. Tuhan enggo mpentangkas kiniulinNa i bas diri manusia. O Tuhan, megati la kugejap, maka aku itepaNdu mulia mehaga bagi Kam, seh maka la turah ukurku muji Kam. Tuhan enggo pekena-kena kegeluhenta, erkelang-kelangken temanta kami manusia, bage arah kiniulin tinepa si deban. O Tuhan, megati lepak pengertinku, subuk nandangi temanku manusia, bage pe nandangi tinepaNdu si mehuli enda. Lupa aku muji gelarNdu, dingen jagai doni enda. O Tuhan, alemi kal dosangku. Marilah siakuken salah ras dosanta man Dibata arah ngendeken Kitab Ende-enden nomor 436 ayat 1 ras 2. Dosangku, kugejap salah lepakku. Dosa ngelalap perbahanenku, kulakoken si la ngena atendu. Mekuah kekelengi Tuhan, mari asa bancina radu ras kita tedis. Berita pengalemen dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, kerina kita si ngakuken dosanta, nina Dibata, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me i bas ukurndu. Kulupaken me dosa-dosandu ras perbahanenndu si jahat." Heber 10 ayat 16b ras 17. Bagenda me nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipuji dage Tuhan i bas dosanta enggo ialemiNa, alu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 201 ayat 1 ras 3. Malem ate tuhu-tuhu si ernalem man bandu, Kam Dibata si njadiken langit ras doni enda. Salsalindu pusuh kami, maka terangndu tergejar. Kalak si tepelak bere, kan kelengndu e tetap. Tetap kuakuken Ia i bas kinitekenku. Kam ngenca si belinna, kusembah bas geluhku. Yesus, Kam enggo mate jine man penebus dosangku. Tetaplah min aku dage i bas geluh si mbaru. Perpulungen, banci kam kundul. Gundari seh kita ku ngoge Kata Dibata bagian si pemena, ibuat i bas Ketangkasen 4 ayat 8 ras seh ku 11. Enda ibacaken kami secara tunggal. Bagenda Kata Dibata, Ketangkasen 4 ayat 8 seh 11. Tep-tep makhluk lit enem kabengna, janah kerina kabeng e dem mata arah i bas ras arah darat. Makhluk e la erngadi-ngadi, rende suari ras berngi nina, "Badia, badia, badia me Tuhan, Dibata si Mada Kuasa, nai nari, genduari seh rasa lalap." Makhluk si empat ngendeken puji-pujin, mpehaga dingen ngataken bujur man baNa si kundul i kursi kinirajan e, si nggeluh rasa lalap seh rasa lalap. Asum rende makhluk si empat e, erjimpuh pertua-pertua si 24 kalak i lebe-lebe si kundul i kursi kinirajan e, janah isembahna Ia si nggeluh rasa lalap seh rasa lalap e. Ibenterken pertua-pertua e mahkota i lebe-lebe kursi kinirajan e, jenari nina, "O Tuhan, Dibata kami kap me si metunggung, ngaloken kemulian, kematen ras kuasa, sebab Kam njadikenca kerina si nasa lit, janah erkiteken peratenNdu nge maka kerina e lit dingen nggeluh." Sibarenda firman Tuhan. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ope langa kita megiken khotbah, sibegiken sada pujin i bas sektor 1 nari. Punten. Tambah kujena. Enggak, jangan, jangan, jangan. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, ipuji kami Kam, Tuhan, i bas gedang-gedang kegeluhen kami. Igejapken kami kuasaNdu mbelin, keleng ateNdu mbages, tetap numpak-numpak ku bas kegeluhen kami. Bapa, lit kami bas kesehaten, lit kami bas kejuah-juahen. Banci kami radu ras ersembah man baNdu, dingen banci ka pe kami ndalani aktivitas kami. Si e kerina Bapa igejap kami erkiteken Kam, Tuhan, si mperdiateken kami, si ngkelengi kami, dingen si nampati kami. Engka bas si e bas kami ngataken bujur. Enda kami anak-anakNdu kerina Bapa, ersembah kami ku Kam. Iendesken kami diri kami. Ibereken kami waktu kami. Dingen i bas si e pe Bapa, malem ate kami. Erkiteken ipasu-pasuNdu kami arah kataNdu, si nandangi begiken kami. E maka KesahNdu si Badia si ngerajai pusuh peraten kami kerina, gelah ialoken kami pasu-pasuNdu e jadi gegeh, jadi kepentaren, jadi kemalemen ate man kami kerina. Bapa, enda kami anak-anakNdu. Ngerana dage Kam kempak kami kerina nehken pasu-pasuNdu. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu si sendah ibuat i bas Kitab Keluaren pasal 15 ayat 19 seh ku bas ayat 21. Keluaren 15 ayat 19 seh ku bas ayat 21, iogeken kami man banta kerina, bagenda nina si tersurat bas Pustaka Si Badia, Ende-enden Mariam. Bangsa Israel erdalan arah tengah lawit i babo taneh kerah. Tapi kenca gereta perang kalak Mesir ras kudana, bage pe puang lima si maba gereta e bengket ku bas lawit e, ipemulih Tuhan ka lau lawit e. E maka gedap ia kerina. Ibuat Nabiah Miriam turang Harun gendangna, jenari kerina diberu-diberu ngikutken ia. Ergendang janah landek. Rende Miriam man kalak enda kerina, "Rendelah man Tuhan, sebab enggo idatNa kemenangen si mulia, enggo ibenterkenNa kuda ras kerina si ngersaksa ku bas lawit." Terjeng jenda kata enda. Syalom man banta kerina. Syalom pe man bandu kam kerina kekelengen kami si ngikuti kebaktin enda i rumah nari. Bage ka pe khusus syalom man bandu kam kekelengen kami si ngikuti ibadah enda i Wisma Salom nari. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, temanta sendah nina, "Rendelah man Tuhan." Rendelah man Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, Keluaren pasal 15, 19, 21 enda, enda sada ungkapen pengataken bujur bangsa Israel si iwakili Miriam ras diberu-diberu si deban. Ungkapen pengataken bujur enda isehkenna alu sada ende-enden, bage pe alu sada tari-tarian. I ja kalak enda merasaken, ngejapken penampat Dibata, ngejapken pertolongen Tuhan. I bas ia ndarat i Mesir nari menuju ku taneh Kanaan. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, arah si e maka kalak enda rende man Tuhan, rende man Tuhan. E maka i bas Kata Dibata seh man banta enda, enda tentuna jadi sada hal Si perlu ka seh man banta, adi bangsa Israel si iwakili Miriam turang Harun enda ndai nggejapken penampat Dibata i bas kegeluhenna, mungkin kita ka pe perlu jadi sada penungkun man banta. Perneh nge sigejapken penampat Tuhan e bas kegeluhenta? Kuakap ras-ras kita kerina ngatakenca perneh, me bage kin? Siaminken nge bahwa lit Dibata si nampati bas kegeluhenta. E maka perpulungen Tuhan Yesus Kristus, adi bage, sigejapken Tuhan berkarya, sigejapken Tuhan erdahin, sigejapken Tuhan nampati bas kegeluhenta, e maka Kata Dibata enda ngataken man banta, adi e sigejapken, uga dage kita ngalokenca, uga dage kita ngidahsa, atau alu kata si lebih tegas ia, kai responta? Kai responta i bas praktek kegeluhen, i bas sigejapken Dibata e nampati kita? Perpulungen Tuhan Yesus Kristus, arah cerita perdalan bangsa Israel si iayak-ayak tentera Mesir, si iayak-ayak tentera Mesir ras gereta kudana ras puang limana. Enda pas bagi kata nina bagenda, "Di saat tiada jalan, Tuhan buka jalan. Di saat ada jalan, Tuhan tutup jalan." Bangsa Israel iupuh tentara Mesir, e maka seh ia tersudut, lanai lit dalan pulah, lanai lit dalan kiam, la terpikirken ara nari erdalan. I bas situasi si bagenda rupana, i bas ia erpengendes man Dibata, i bas ia ernalem man Tuhan, i bas perdalinenna ndai, maka Laut Teberau e banci jadi dalan, e banci jalan, e banci jadi dalan. Jadi la merti kata, la isangka, la pernah terpikirken arah lau e erdalan. Uga banci jelma erdalan arah e, tapi e perban kuasa Dibata ndai, perban penampat Dibata ndai, e banci jadi. Jadi di saat tiada lagi jalan, Tuhan bisa buka jalan. Enda pe min jadi sada hal si perlu siyakini, siaminken bas kegeluhenta, maka sebagai si rusur sikataken kita, tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. E maka adi bage, i bas kita ngataken dirinta rende man Tuhan, uga kita banci rende man Dibata, e dalam erti kata kita ngidah belinna kuasa Tuhan. E dalam erti kita ngidah uga Ia erdahin ku bas kegeluhenta. E dalam erti kata kita nggejapken kai pe ngasup Tuhan ngelakokenca. Kai pe Tuhan ngasup ngelakokenca. Perpulungen Tuhan Yesus Kristus, bage ka pe hal si idah maka i bas kalak si la ernalem man Dibata, e me kalak Mesir ras tenterana ras puang limana ras gereta perangna kerinana. Enggo terbuka dalan ndai, e maka bangsa Israel enggo erdalan arah lebena, ia pe erdalan ka arah e, ertina lit dalan. Tapi ternyata i bas si e ka Tuhan tutup jalan. E maka bene ia kerina. I bas kita merasa ada jalan dan Tuhan menutup jalan. Lit ka nge pengalamenta? Ertina bas kegeluhen enda pe megati kita enggo merencanaken sesada hal, enggo memperhitungken kerinana, enggo inen arah sisi siapai pe, mungkin enggo kita make konsultan, make ahli ras kai si debanna kerina. Tapi ternyata tutup kang dalan enda. Ya, tutup kang dalan enda. Kami enda bas pengalaman 5 tahun ku belakang, enda inanami kami hal si bagenda rupana. Rusur kami ngikuti pelatihen, motivasi, pengembangan diri, ras kai si debanna kerina, maka bas pelatihen ndai kataken, usia 40-en adalah usia puncak. Usia klimaks i bas kegeluhen. Jadi jem puncak karir, jem puncak kai si debanna kerina. Maka nina, adi kadendu pe langa lit bas usia 40-en e, nandangi kadendu pe lit ngadi kam metua, naka. E maka rukur-rukur ka adi bagenda, umur enggo 43, bage sanga enda 43 denga bagelah. Umur enggo 43, kai pe langa lit gualah kari enda. Berputar, you putar me otak, mengge kin, you putar me otak. Silang-langna lit rumah, lit mobil. Engkap je. E maka iusahaken, iusahaken. Darami ka PR, ja pe la bere kalak kredit, bage ia, perban gaji la cukup. La lako daftar gaji ku bank, ku bank si apai pe lit je bengkilata manajer bank nandai, kepala bank nandai, e pe la lako. E pe la lako. Jadi kam kai kam ertina je kila ningku, ya bagem nak, adi kualoken kerina aku ka pe lanai je bengkilandu naka. Jadi, apana? Maka pas masa si e je sangana booming-boomingna Grab mobil. Grab mobil. E maka lit depan rumah kami kos, erban nyewa. Je kede, je rusur pulung supir-supir Grab ndai. Jam 11 pagi-pagi e enggo ia santai je kerina. E maka cerita-cerita ia, kam asa enggo dak dona 7,5. Kam asa kai 8,5. Kam asa kai ka? Aku 500, tapi ras bonus kari enggo kami seh 1 juta, naka. Jam 11 pagi-pagi denga. E maka rah si de bereken perpulungenta saran. Buat Grab-ndu, Pandita. Enggo lit mobilndu, enggo ka kari banci buatndu rumahndu, nina. Weh, puji Tuhan, ndaga mage, puji Tuhan. Ibuat me Grab ndai. Ibuat me Grab ndai, e maka enca buat Grab ndai daram-darami rumah. La 2 bulan pe kiamken kalak Grab ndai. Kiamken kalak Grab ndai. Dua kali ngenca ngalo setoren. Sab setorna ndai pe cukup ka cicil rumah. Dat kakakndu 6 juta ka sada bulan arah setorenna, 200 sada wari, 200 sada wari. Bagem akal, gua gelar cara otak pikir ndai, apa, la erdalan. La erdalan. Enggo idah dalan e mbelang. Janah reh ka perpulungenta ka si deban, Pandita, adi bage, lit je kolamta, naka. Coa tamandu je nurung. Aku ngenen-ngenenca. Gua kin ia turi-turinna. Bagenda nina. Minimal 1 juta sada bulan datndu. Nurung asuhi 3 bulan, modalndu kari 10, berekenna kari 13. Lo dalih. Suan ka nurung ndai, masuk modal 11, rani, ulihkenna 2,5 juta. Kam mombak ka ras nurung ndai, sende ka tole. E maka Grab enggo bene, nurung pe enggo rugi, rumah pe langa dat. E maka la ka teh tuturinna, la ka teh tuturinna. Reh ka sada pejabat Bank BRI, jumpaina ka kerina pandita. "O pandita, kami punya program mbereken pinjaman man kerina pandita." Wih. Mbereken pinjaman man kerina. Mis bahan pinjaman, bahan pinjaman, buat pinjaman ndai. E maka buat pinjaman ndai, arah pinjaman ndai buat rumah. E maka pas sangana rehab-rehab rumah ndai, nelepon perpulungenta. "Pandita, puji Tuhan, kam dat hadiah," nina. Mis kumateken telepon. Sab tiap wari dat hadiah bas telepon ah, mage gini. Tiap wari dat hadiah bas telepon ah. E maka ulangina ka. "Aku turangndu si anu, sektor sekian," nina. "Enggo adi kam kin sektor sekian, ise dage ketua sektorna?" ningku ka. Katakenna, tehsa erti bapana ka kin ketua sektor. Bapana ketua sektor. Jadi, "Ise de anakndu?" ningku, katakenna ka anakna. "Oh, berarti e. Kirimken cuba nomor rekeningndu," nina. Kukirimken. "Puji Tuhan, Pendeta, kam dat hadiah," nina. Dat hadiah ndai, hadiah ndai mobil ka hadiahna. Kepeken ketika kita merancang arah akal pikirenta, Tuhan tutup jalan, maka ketika kita berserah, ternyata Tuhan buka jalan. Sura-sura ndai, rumah, mobil, e bereken Tuhan. La ngisi akapndu utangna bas bank 200 dat undian ka hadiah pertama, lang ma si mbue nang senna turna dat. Enda lang si mbuena utangna kuan ndai. Si mbuena utangna. Jadi, dalam arti kata, di saat tidak ada jalan, Tuhan buka jalan. Di saat ada jalan, bisa saja Tuhan tutup jalan kalau kita mengandalkan kai si lit bas kegeluhenta. Maka, perpulungen si lit Tuhan Yesus Kristus, bagem perbahanen Tuhan man bangsa Israel, kemungkinen bage kam perbahanen Tuhan i bas kegeluhenta si tep-tep wari. E maka adi bage tentuna bagi kata kami ndai, uga kita menyikapi pertolongen Tuhan e, adi lagu lit nina ngatakenca, "Dengan apakah kubalas Tuhan? Dengan apakah kubalas Tuhan?" E maka bas minggu enda kita ibereken piga-piga hal si banci jadi sada referensi man banta, i bas kita mbabai kegeluhenta merespon keleng ate Dibata si isehkenNa man banta bas gedang-gedang geluhta. Perpulungen si lit Tuhan Yesus Kristus, iulangi kami piga kata si ndai. Miriam ras diberu-diberu iresponna perkuah ate Tuhan, penampat Dibata e, alu ngendeken ende-enden dingen janahna landek-landek, janahna landek-landek. E maka adi bage, si pemena si banci sidah arah si enda, arah kai si ilakoken Dibata ku bas kegeluhenta, bage ka pe arah kai si ilakoken Dibata man kalak Israel, enda ngajak kita perpulungen si lit Tuhan Yesus Kristus guna banci tek ras selalu mengandalken Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenta. Jadi rendelah man Tuhan, kai ende-endenta, ende-endenta e sicidahken arah sada semakin percaya kepada Tuhan, semakin mengandalken Tuhan i bas gedang-gedang kegeluhen, i bas semakin mengandalken Tuhan e. Kuakap adi kita kerina lanai ubagah ndai, da kam lit kap cerita ban kalak, tah enggo merusur begindu pe. Lit kalak erdalan-dalan, erdalan-dalan ia tepi-tepi embang. Engka bas ia erdalan-dalan ndai, celus ia ndabuh ku bas embang ndai. Engka bas ndabuh ku bas embang ndai, sangana erguling-guling bage ertoto ia, "Sampati aku, Tuhan," nina. Engka bas ia, "Sampati aku, Tuhan," sangana erguling-guling ku teruh. Rempet datca sada akar pohon, sada urat batang kayu. E maka tagangina, e maka la ia seh ndabuh ku bas dasar embang ndai. E maka enggo ia cinggolah-cinggolah bas urat batang kayu ndai. E maka nina, "Bujur Tuhan, iberekenNdu penampat man bangku." E maka begina sora, "Tek nge kam Aku si mbereken penampat e?" nina. "Tek, Tuhan," nina. "Adi tek kam Aku si mbereken penampat e, pulahi dage tanndu," nina sora ndai. "Pulahi dage tanndu," nina. Nina ku teruh. "Perper nari ka aku e," tena. "Perper nari ka aku e," tena. E maka, "Lo tertahan e, Tuhan. Lo kupang mulahi si enda," nina. E kalak ndai, da kam bage ka ia. Lebih ernalem ia man urat-urat si ibereken Dibata asangken man Dibata si mereken urat-urat. Kita apai nge kita pangan ernalem e? Man Dibata si mereken pasu-pasu, ntah man pasu-pasu Dibata, man pasu-pasu si enggo ibereken Dibata man banta? Ja kam ndai, ya. "Bereken persepuluhenndu," ningen me lit senta je 100 juta. "Tek nge kam maka Aku si mbereken senndu si 100 juta e?" nina Dibata. "Tek," ninta, "bereken dage persepuluhenndu," nin. "Lanai kerbias Tuhan," ninta kada, kam bage ka ia. E kap, lebih mengandalkan berkat yang diberikan Tuhan daripada mengandalkan Tuhan yang memberikan berkat. Perpulungen si lit Tuhan Yesus Kristus, Arah kai si ilakoken Dibata, Ia Maha Kuasa, Ia ngasup ngelakoken kai pe, laut tebero si la kin jadi pikiren pe banci e jadi dalan, tapi e ilakoken Dibata. Tentuna enda ka pe jadi sada iman man banta maka Dibata pe ngasup mereken kai si mehuli man banta i bas kegeluhenta, i bas kerina kai si perluken kita. Maka mari lebih mengandalkan Tuhan dari apapun si lit bas gedang-gedang dunia enda. E maka perpulungen Tuhan Yesus Kristus, seterusna minggu enda ikataken Minggu Katante. Minggu Katante i bas bahasa Indonesia nina, "Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan." Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Kai dage ende-endenta si mbaru i bas kita nggejapken pasu-pasu Tuhan, bas kita nggejapken pertolongen Tuhan ku bas kegeluhenta? Sada, adi sioge dari Kitab Ketangkasen, si jadi bahan pengogenta ndai, Kitab Ketangkasen enda ibere judul Cara Ersembah i Surga, Cara Ersembah i Surga. Janah ituriken i je lit empat makhluk si lit kabengna, si lit bas kabengna lit matana, janah empat makhluk enda, e ikatakenna sada singa, dua, si peduaken jenggi lembu, e maka manusia ras rajawali. Kai enda atena ngatakenca man banta empat makhluk enda ndai? Enda ikataken sebagai, gua gelarna, makhluk yang paling perkasa, makhluk yang paling mulia, makhluk yang paling bijaksana, makhluk yang paling tangkas si nggeluh bas pertibi enda. Ia si perkasana, ia si muliana, ia si bijaksanana, ia si, gua gelarna, si paling tangkas-tangkas. Ia erkai pe beluh, bage erkai pe beluh, e kap tangkas. E pe muji Tuhan. E pe muji, ersembah man si kundul bas kursi kinirajan ndai. Jadi perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, cara ersembah man Dibata enda salah sada si ulangi ka si ndai ngatakenca, kerina si paling hebat bas doni enda pe, e pe tunduk man Dibata. E pe tunduk man Dibata. Tentuna e ngatakenca man banta, kita pe adi bage, la lit Dibata si deban bas kita selain Dibata si kundul bas kursi kinirajan si kataken Kitab Ketangkasen enda ndai. E maka si seterusna, perpulungen Tuhan Yesus Kristus, i bas Dibata ngenca si paling erkuasa dingen ku jem kita ernalem, dingen ku jem kita ernalem, janah i bas hal si enda ndai katakenna, suari ras berngi ia la erngadi-ngadi rende muji Tuhan. Suari ras berngi ia la erngadi-ngadi rende muji Tuhan. Jadi cara ersembah man Dibata si Mada Kuasa si sada e, e maka tidak ada waktu bagi kita untuk tidak memuji Tuhan, untuk la ersembah man Dibata suari berngi. La wari Minggu saja ngenca. Lang da kam lit kap Kristen tomat ningen. Ya, Kristen tomat. Gua kin Kristen tomat. Wari Minggu e tobat. Senen seh Sabtu kumat. Kristen tomat. Gia kita enda melulit bage mekin. Ma Senen seh Sabtu mehuli kita kerina, wari Minggu maka lanai. Perpulungen si Tuhan Yesus Kristus suari berngi. Tidak ada waktu tidak bersama Tuhan. Tidak ada waktu tidak bersama Tuhan. E maka, lanai kita lit ngatakenca, enda ma cakap kede, enda ma cakap jambur, enda ma cakap rumah, enda ma cakap tajenda, lanai lit kita ngatakenca bage. I japa pe seri cakapta, i japa pe seri cakap, i japa pe seri perbahanenta. E maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, seterusna isingetken bas Kitab Ketangkasen enda ndai. Maka nina, 24 kalak pertua enda erjimpuh i lebe-lebe si kundul bas kursi kinirajan e, janahna menterken mahkotana. 24 pertua e menterken mahkotana i bas ia ersembah man Dibata, enda ka pe ngataken man banta perpulungen si kelengi Tuhan Jesus Kristus, kai mahkotanta? Kai mahkotanta? Megati mahkotanta egonta, harga dirinta. Megati mahkotanta pangkatta, jabatenta. Megati mahkotanta kecerdasenta, kepandaianta. Megati mahkotanta perasaan berjasa ras si debanna kerina. Ma bage maka bas megati, bas gereja enda pe megati kita sigeluten. Siah ndai bage-bage nina, la tehsa lante gereja pe kita nukursa. Enda mage ka ia mekin. Ah, ndai ke ka kin ngerana ka je ka si debanna kerina, la tehsa kita emeritus pemena bas runggun enda. Enda kam lit kap emeritus pemena. Enda mage ka ia. Mahkota kap kerina, mahkota kap kerina. Lit ka dewa perpulungen e ngatakenca, kalak ah bagenda-bagenda, la tehsa kita si pemena pasu-pasu bas runggun ah, naka. Enggo dia je pemena pasu-pasu gua kin. Jadi, mahkota. Mari sigargari ka kai mahkota-mahkota bas kegeluhenta. Banci saja jabaten, ya, aku song leader si cantekna Bandung Barat ah. E pe mahkota nge. Adi kerina ndai benterkenna kerina mahkotana bas ia ersembah man Dibata ndai. Mari kita pe erlajar kita. Kai kadang-kadang si membuat kita merasa dirinta hebat ras kai si debanna kerina. I bas ersembah man Dibata, buang kerina. Mari kita ersembah man Dibata e alu ukur ntah pe megati sigen kami enda sadar posisi di hadapan Allah, bahwa labo kai kal pe kita i bas lebe-lebe Dibata e. Buanglah semua itu. Jadi, ende-endenta si mbaru e me kita ersembah man Dibata, dalam erti kata kita tidak memiliki apa-apa. E kap maka nina Dibata i bas kitab Matius ah, "Berbahagialah orang yang miskin di hadapan Tuhan." Kadang-kadang kita ma lit siakap jasanta man Dibata. Aku tutus kal saat teduh, tutus kal ertoto, tutus perpulungen jabu-jabu. Aku juara sada rajin Moria. Engkai maka enda jadi man bangku, Tuhan? Enda kam banci kang bage. Perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, mari buang kerina hal-hal si bage rupana i bas kegeluhenta. Dengan kemiskinan, miskin dalam erti kata kitik, la lit kai kal pe ertina kita lebe-lebe Dibata. Tapi keleng ate Dibata si melayakken kita. E maka, kai pe si lit bas pikirenta, i bas kita ersembah man Dibata, mari buang semua mahkota-mahkota itu. E ende-enden si mbaru, e ende-enden si mbaru. Lanai lit perpulungen Tuhan si mengandalken, membanggakan apa yang ada dalam dirinya bas ia ersembah man Dibata. Aku ku gereja sendah, kupake bajuku si enda. Enda bajuku si mantapna kari di antara Moria-Moria, naka Moria. Naka mege lit ka mantapen baju kalak, enggo ka berjut ku rumah. Naka me, e kap mahkota-mahkota ndai, e kap mahkota-mahkota ndai. Lit ka deba perpulungen e bage, tapi enda sentabi ya. Merenda nge gundari lanai bo lit. Banna persembahan meriah ukur, kari pendeta pasti totokenna, rembang ka lupa pandita. Notokenca. Ah, ndai pandita si la beresna bas doni enda naka. Labo sengaja, tapi mungkin perban bage bas ukurna ndai, ilupaken Tuhan kin pandita ndai notokenca. Enda kami, kadang-kadang mahkota-mahkota tandai si erbahanca banci jadi penembahenta la payo i lebe-lebe Dibata. E maka benterken, em ende-endenta si mbaru. Em ende-endenta si mbaru. E maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, di samping si de, tentuna puji-pujin man Dibata itu adalah satu hal si memang kin sendalanen bas setiap ibadahta, e maka bas kai pe kita rende. Bas doa kita rende, bas PJJ kita rende, bas PA-PA kita rende, bas setiap ibadah lit ende-enden pujin. Jadi perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, e maka arah si de, mari ka kita rende, i bas rende ikataken ndai maka bagi si isingetken si bas kitab Ketangkasen enda ndai, kerina kemulian man Dibata saja ngenca. Kerina kemulian man Dibata saja ngenca. Ertina, i bas ende-enden si endeken kita untuk memuliakan Tuhan, labo untuk memuliakan dirinta. Sektor sada nde rende, melo kam bangga, kami sektor sada rende sendah, kami si mantapna, melo bage. Rende kami sendah, terpuji Tuhan. Rende kami sendah, ermulia Dibata. Pujiken kalak la pujiken kalak, rende lalap. Jadi kan bage ka ia. Perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, i bas hal si de tentuna Iblis e sitik kal pe la morah atena bayak kita. Sitik kal pe la morah atena mejile sorandu. Sitik kal pe la morah atena. Malah banci e banna jadi alatna guna ngendik-ngendik kita ndauh sirang ras Dibata. Kam si mantapna bas song leader ah, la kam je lo beluh si dah ndai. La kam je pasti salah naring. E maka pas bagi si singetken kami mbarenda kalimbubu si nai kuta. Adi lenga ku je lenga banci man kelakasi bas jambur ah kerina nina. E maka perdekah-dekahna bas kade ah. Perdekah-dekahna bas kade ah. Gundari perdekah-dekah minda kam keri la ne man. Oke, jadi banci kang bage pe. Adi la kam je lo keri mejile ah ndai. Bae si ndik-ndik Iblis e man banta, maka soranta si mejile ndai, talenta si lit ndai, enggo jadi alat Iblis. E maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, mari sihindari kai pe si lakoken kita i bas kita ersembah man Dibata, nteh e guna popularitasta, nteh e guna mujiken diri, tapi kerina e mari sikataken man dirinta, "Aku tidak perlu apa-apa. Aku hanya perlu Tuhan ermulia. Aku hanya perlu muji Dibata. Aku hanya perlu muji Dibata." Dage perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, rendelah muji Tuhan, bagi isingetken i bas si enda ndai, tentuna enda ngatakenca man banta, sada contoh, bangsa Israel ndatken penampat Dibata i bas ngepari Laut Tebero. Tapi kita yakin ras percaya, setiap wari Dibata nampati kita ngepari wari-wari si bentasi kita. Setiap wari Dibata nampati kita bas ngepari wari si bentasi kita. Banci kap bela sikejapken, kam bage ka ia. Wari Sabtu nderbih, enggo sampati Dibata kita ngelewatisa, enggo ka kita seh ku bas wari Minggu enda. Sap lit kang kalak la seh ku bas wari Minggu enda, ma lit me. Lit kang kalak la seh ku bas wari Minggu enda, ntah nderbih enggo sorong ku los. E maka, wari Minggu enda ka pe sampati Dibata kita, taruhkenna ka seh ku bas wari si pepagi. E penampat Dibata i bas gedang-gedang geluhta. E maka perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Rende muji Tuhan ningen e, secara letter-let e banci arah sipakeken soranta guna muji Dibata, tapi arah pengertin si deban ka, sipuji Dibata arah lagu langkahta, arah perubahan-perubahan sikapta, arah perubahan-perubahan caranta ersembah, arah kita adi istilah Ebiet G. Ade da kan, menelanjangi diri. Menelanjangi diri. Kai si perlu iabekken, kai si perlu iagui. Mari perpulungen si nin Tuhan Yesus Kristus, bas kita rende muji Tuhan, siabekkenlah e kerina, sibenterken i bas kita muji ras mpermuliaken Dibata. Enda kata Dibata si ngasup kami nurikenca Dibata si masu-masu kita, mari ras kita ertoto. Dibata Bapa si ringan bas Kinirajan Surga. Enda kami, Tuhan, si megati mbabai diri kami. I bas kami ersembah man baNdu, lit denga rusur i bas kegeluhen kami, si ngikut-ngikutken kami, em harga diri kami, em kehamaten kami, em ego kami. Janah Bapa, i bas kataNdu si seh man kami sendah, enda ngatakenca man kami, Tuhan, maka banci min kami nembah man baNdu alu pusuh si bersih, alu penggejapen maka kami enda kitik kal, la lit kai pe si man andalanken kami i bas kami ersembah man baNdu, Bapa. Bage ka pe megati banci jadi kami meraguken kuasa Tuhan. Pasu-pasu kami tole, Bapa, gelah banci mbages igejapken kami kuasaNdu e, seh maka lanai kami nilah, tapi kami tetap ncikep nteguh, maka Kam kap Dibata kami si Mada Kuasa. Bapa si ni Surga, bahanlah maka kami anak-anakNdu ngasup ncidahken ende-enden si mbaru, arah puji-pujin kami, arah perlagu langkah kami bas gedang-gedang geluh kami tengah-tengah doni enda. Enda kami, Bapa, i bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, mari asa bancina ras kita kerina tedis. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta man Dibata, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus, AnakNa si tonggal Tuhanta. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul ka kam kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, gundari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas bas kita nehken persembahenta nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Erpalas ku bas kata enda sisehken persembahenta radu ras si de, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 450. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu. Ajarindu dage kami, me persembahen bandu. Si pepulung persembahen, si endesken e man Tuhan, asa gegeh kengasupen. Mari si persembahken. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami. Ajarindu dage kami, me persembahen bandu. Si pesikap ukurta, bengket kita ku bas doa syafaatta. Mari ertoto kita. Dibata Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, enda kami kerina anak-anakNdu ngawan-ngawan ni perpulungenNdu. Bapa, kami kap anakNdu si ernalem tetap man baNdu bas gedang-gedang geluh kami. E maka Tuhan, i bas kami ernalem pasu-pasu kegeluhen kami. Perdiateken kami, Tuhan, dingen campur tan kami bas kegeluhen kami. Bereken dage gegeh, kesehaten, kejuah-juahen, kemalemen ate, jadi bagin i bas kegeluhen kami. I bas kami ndahiken dahin kami, ndalanken usaha kami. Pasu-pasuNdu simpar, seh maka Bapa, kami anak-anakNdu si la pernah kekurangen. Tapi gejapken kami maka Tuhan kap si nikapken kerina si perluken kami. Bage ka pe Bapa, i bas jabu kami sekalak-sekalak erpengendes ras ernalem kami man baNdu. Bere dage Tuhan maka i bas jabu kami pe kami banci ngaloken kebahagian si rehna i bas Kam nari. Ersada arih kami, bapa ras nande, si keleng-kelengen, si sampat-sampaten kami, Bapa. Bage ka pe lit berekenNdu gegeh, kepentaren, hikmat i bas kami ngaturken kegeluhen jabu kami, i bas ngaturken kegeluhen anak-anak, i bas ngaturken kegeluhen pemere-pemereNdu. Seh maka Bapa, kerina isi jabu kami pe jadi ulu kemalemen ate man kami kerina. I bas paksa enda pe Tuhan, ernalem kami nandangi kecibal kegeluhen anak-anak kami, terkhusus i bas jabu kami sekalak-sekalak. Bapa, nandangi jabu si merinduken pemereNdu i bas tuah pasu-pasu anak ipupus i tengah-tengah jabuna. Mekuah ateNdu, Tuhan, erdahin Kam i bas kegeluhenna. Bere dage Bapa maka banci ia pe banci ndatken pupus i bas keleng ateNdu saja. Bage ka pe jabu-jabu si enggo ndatken pupus i bas Kam nari. Bere gegeh, bere kemalemen ate, bere keriahen, guna banci Tuhan mpekena-kena, mpebelin-belin bagi si ngena ateNdu. Kerina anak jabu kami, adi bas persekolahenna Bapa, campur tan Kam, berekenNdu kecerdasen. I bas ia ndarami dahin Bapa, keleng ateNdu si naruhken ia, si mbereken man bana pendahin. Bage ka pe anak-anak kami si enggo ka seh umurna guna banci ndatken teman nggeluh. Enda pe ernalem dingen ertoto kami gelah banci, Tuhan, keleng ateNdu i je si erdahin, si erbahanca jumpa ia ras teman nggeluh si enggo isikapkenNdu. Bapa si ni Surga, bage ka pe ras-ras kami ertoto. Nandangi kami kerina anak-anakNdu, ntah maun kami lit i bas pinakit si sangana ngerimrim bas daging kula kami. Bapa si ni Surga, ertoto kami mindo perkuah ateNdu, Tuhan, cidahken kuasaNdu. Angkatken pinakit, bereken kesehaten ras kejuah-juahen. Ntah banci jadi, Bapa, kami anak-anakNdu lit i bas pergumulen, lit bas permasalahen. Bapa si ni Surga, pegegehi kami. Bere maka banci kami ndatken dalan keluar dingen malem ate kami bas si e kerinana. Bapa si ni Surga, bage ka pe bas paksa enda ras-ras kami ertoto ras ngataken bujur, i bas si berekenNdu gegeh, guna banci kami nehken sada persembahen. Pasu-pasu, Tuhan, persembahen kami, pasu-pasu kerina si tading bas kegeluhen kami pe. Bage pe bas paksa enda ras-ras kami ertoto secara khusus kerna rencana-rencana gerejaNdu. Bapa, i bas wari Minggu enda Moria erbahan pergabungen, i bas pasu-pasuNdu, nterem anak-anakNdu Moria banci ras-ras i bas PA gabungen enda. Bage ka pe rencana gerejaNdu guna erbahan lakon ngawan i bas tanggal 22 Mei. Pasu-pasuNdu kerina anak-anak kami si ngaloken ngawan enda, dingen pasu-pasuNdu pe kerina orang tua si naruhken anak kekelengen guna ngaloken tanda ngawan enda i tengah-tengah gerejaNdu nari. Bapa si ni Surga, bage ka pe ras-ras kami ertoto nandangi rencana PA Padang, tim doa Saitun Runggun Bandung Barat, Saitun Perpulungen Purwakerta, si ilakoken bas wari si pepagi. Kerina rencana si enggo ilakoken Tuhan, bage ka pe kerina anak-anakNdu si enggo nikapken dirina guna ikut. Ipasu-pasuNdu, itemaniNdu, seh maka kai pe la lit alang abat si erbahanca ia la ikut i bas dahin enda. Bage ka pe Bapa, kentisik nari bengkat me kami ku bas pra pekan doa bage pe ras kebaktian pekan doa. Pasu-pasuNdu kerina si erbahanca ersemangat kami dingen tedeh ate kami guna banci ras-ras pulung ertoto man baNdu i bas pekan doa enda. Bapa, bage ka pe kekelengen kami keluarga Adi Ginting si pindah ku Runggun Tangerang, i bas pasu-pasuNdu ia jadi pasu-pasu i bas Runggun Tangerang. IberekenNdu man bana ketutusen, iberekenNdu man bana keriahen guna banci menggabungken diri i bas kerina dahin-dahin gerejaNdu bas Runggun Tangerang pe. Bapa, bage ka pe i bas wari si sendah, Mamre ngelakoken penanamen pohon. I bas si e Bapa, i bas pasu-pasuNdu enda jadi sada tanda maka kerina anak-anakNdu ermeriah ukur bas mpekena-kena doni enda. Dingen i bas si e Tuhan, jadiken enda jadi gegeh, jadi semangat, terkhusus man Mamre, guna banci ka Bapa lebih ngidah kerna keleng ateNdu nandangi doni enda bage pe keleng ateNdu nandangi kegeluhenna kerinana. Bapa, bage ka pe ras-ras kami ertoto nandangi kekelengen kami, Almia beru Pandia. Bapa, kekelengen kami enda irawat erkiteken lit pinakit si ngerimrim bas daging kulana. I bas pasu-pasuNdu, Tuhan, malem kekelengen kami enda. E maka, pakekenNdu dage tambar si panna, pakekenNdu dage tenaga medis si ngerawat ia, guna banci ngangkatken pinakit si lit bas daging kulana pe. Bage pe orang tua si ngerawatca Bapa, iberekenndu gegeh, iberekenndu kesabaren. Bage ka pe kekelengen kami, Nande Emaltam Keliat beru Saragih, perpulungen Bandung Pusat, i bas operasi si idalanina, i bas keleng atendu ipasu-pasundu, sempurna kesehatenna, pulih ia pasca operasi enda dingen malem atena. Bapa, bage ka pe ras-ras kami ertoto nandangi kerina anak-anakndu si i bas pasu-pasundu malem atena i bas ndalani kegeluhen. Dingen i bas si e ka pe Bapa, isehkenna persembahen bulanen, persembahen persepuluhenna, bage ka pe isehkenna persembahen pengataken bujurna. Bapa si ni Surga, kerina kekelengen kami, keluarga Nora Nande Andres Pandia, keluarga Nande Erlita Tarigan, keluarga Bapa Sopia Barus, keluarga Nande Regina Ginting, kekelengen kami, keluarga 401, keluarga Naras Bapa Ema, keluarga Diaken Bapa Karina, keluarga Pertua Emeritus Bapa Armiana, kekelengen kami Rapli Aronta Sitepu, kekelengen kami keluarga Bapa Noel Manopo, kekelengen kami keluarga Bapa Mona, kekelengen kami keluarga Bapa Jeriho, Bapa Putri, bage pe Bapa Aksel Barus. I bas persembahen si endeskenna Tuhan, erguna nandangi gerejandu, erguna nandangi pos-pos si iberekenna. Bage ka pe Tuhan, i bas kegeluhenna si tep-tep wari, bas pendahin, bas kesehaten, bas kemalemen ate, e pe tetap jadi pasu-pasundu bas gedang-gedang geluhna. Bapa si ni Surga, bage ka pe ras-ras kami ngataken bujur. I ja Tuhan, enggo ka itemanindu kekelengen kami, Nande David Ketaren beru Sembiring, Dwi Eka Melita beru Bangun, Nande Dio Gurusinga beru Tarigan, Prijia Anisa Kristi beru Sembiring, Rafita Meliani beru Bangun, i bas pertambahen umur kekelengen kami enda Bapa, ras-ras kami ngataken bujur, dingen ras-ras kami ertoto. Maka keleng atendu pe ertambah-tambah igejapkenna, malem atena. Kekelengen kami keluarga Bapa Elsa Bangun, kekelengen kami keluarga Naras Bapa Quinta Bangun. I bas ulang tahun perjabun kekelengen kami enda pe Bapa, iberekenndu pasu-pasundu, malem atena, dingen i bas jabuna pe reh ngasupna ia Bapa, guna banci mbabai jabu ku bas jabu si ngena atendu. Bapa si ni Surga, enda kami kerina anakndu, enda pertoton kami. Sada pengarapen kami, Tuhan, ipasu-pasundu kami. Sada pengarapen bas kami, mekuah atendu kami, Tuhan. E maka kerina salah dosa kami iampunindu, isasapkenndu. Dingen i bas si e pe tetap itegu-tegundu kami ku bas dalan kebenaren si ngena atendu. I bas Kristus Yesus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, mari asa bancina ras-ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata tetap mereken kesempaten guna ngidah kiniulinNa, dingen mereken kinihagan man manusia guna njagai kiniulin doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken geluhku man baNdu. Atanken aku tetap menanami kiniulinNdu. Jenari pakelah aku, jagai dingen naksiken ulina bekas tinepaNdu. Sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken ende-enden pujinta 368. Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Iinget kami padan Tuhan bas kegeluhen kami. Kam si mereken kegeluhen, petetap ukur kami. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Mari ras-ras kita ertoto, sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak. Ola min kami bai Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah, saksikenlah kiniulin Dibata, dingen pakeken geluhndu mpekena-kena doni enda. Guna mpegegehi kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, demi dingen pekena-kena doni enda guna kemulian gelar Bapandu si ni Surga. Dibata tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Kekelengen Tuhan, kebaktinta enggo banci erdalan alu mehuli, sikataken bujur man Tuhan. Sope kita bengket ku kegeluhen ras aktivitasta si biasa, mari bengket kita ku bas paksa teneng. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina.